No, čakáme. Na autobus. Nevaj sa. Čo robíš? Nie? Autá majú červenú, takže musíte zabrzdiť. Toto je oco v okuliároch, pešák. Toto je Mišo so šiltovkou na boku a mamina, ktorá sa strašne nerada fotí. Toto som ja. Robíme problémy. Vieš čo, choď, zmizni, choď. Toto je smetný kôš. Tu nás som zahodila špajchlu, ale potom som si ju zoberala a nakoniec som ho zahodila do koša. Ale najskôr som si ten kôš nevšimla. Toto je Radičová. A toto je Gašparovič. A ja som povedala, toto je Radičová a toto je Riadič. Máš tam zelenú guličku? Ocino si leští okuliare. On si napráva šiltovku a ja stojím. A kameru do mozku. Toto je môjho oca známy. Zdrapí, tak čas. Zmizni. To musíš takto, že? Ako to šovčílka žusterová. No, už stačilo, daj sem.